بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 353-гӀа суннат хьахор ду вай Дала мукъалахь, سنة حسن المظهر. Стеган тӀехула долу куц дуй, иза хаза хилар суннатех лаьцна дуьйцур догӀу. ДӀадолочу хенахь кху муаллифо боху, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀора адамана чу биллина цхьа кхоллам бу боху. Хийцалуш боцуш, хуьйцур боцуш. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. Кхоллам бу оцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шена тӀехь нах кхоьллина болуш, ай, хьуна чу диллина хӀума ду, لا تبديل لخلق الله. И Делан кхоллам, иза дуьйна хийца ма хийца, я хийцалур болуш бац боху маьӀна хилча муха дара. Кхуза аятехь тафсир хьокъехь дуьйна Ӏеламнаха хьахийнарг хӀун ду аьлча, адам АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхоьллина боху. Шен аслангахь, шен цӀена болу кхолламций, и Дела цхьаъ варе, Дала бохучунна тӀе тевжар долуш кепара кхоьллина ду и. ТӀаккха бакъдерг дуй, и бакъдерг къобалдийр долуш, оцу бакъдолчуьнга ша товжа лууш кепара шен цӀена кхолламехь иштта кхоьллина ду и адам. ТӀаккха хийца ма хийца боху и Делан кхоллам, ай, харцонна тӀе гӀертарций, тӀаккха Дела цхьаъ вар тӀера дуьйна, Далла инкарло яр тӀе, Делаца накъост лацар тӀе, Делаца керстанал дар тӀе тийсаш, и Делан кхоллам хийца ма хийца бохуш. Оцу хьокъехь Ӏеламнаха дина тафсирашкахь ду. ТӀаккха муаллифо даладо оцу хьокъехь: ومن سمات هذه الفطرة боху. И Дала и чу хьуна биллина болуш болу оцу кхолламийн куьцнашех хӀун ду хьуна аьлча, ай, цуьнах ду хьуна адамийн са дуй, оцуьнан дезаш хилар боху. الشيء الجميل, хаза долуш долу хӀума дуй иза. وتنقاد إليه боху. ТӀаккха и хаза долчу хӀуманна тӀаьхьахӀотта лууш хуьлуш ду боху адам. Цуьнга товжа а товжа, и деза а деза цуьнан боху. ТӀаккха хӀунда аьлча оцу хазачу хӀумано муьлхха а далахь, оцо дуьйна хьуна кийра дуьйна даг чу син теммий, паргӀато, хазахетар, и санна долу хӀума хьуна са чу цо тосу дела, адамана и хаза долу хӀума деза хьуна боху. ТӀаккха ويشمل هذا الجمال боху شكل الإنسان. Оцу хазалло чулоцуш дерг адамийн тӀехула долу куц дуй, иза ду хьуна боху. وهيئته وملابسه ونظافته. Оцу адамийн куцций, тӀаккха цуьнан тӀедухуш долу духар дуй, изий, цуьнан цӀаналла, изий адамана дезаш, хаза долчу хӀуманах ду хьуна иза. ومن هنا боху, цундела хӀокху некъахула деана хьуна ду элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулба стеган хаза хила долуш долу куц дуй, и лардан гӀерташ деана ду и суннат боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, билгалдина вайн боху иштта. Бусулба стеган хаза хила долу куц дуй, иза Далла субхьанаху ва таӀала дезаш долчу хӀуманех ду боху иза. Хьан хаза куц хилара, товш куц хилара, иза Далла безаш болчу балхех бу хьуна боху. Ӏабдуллах ибн МасӀуда дийцина хьадис даладо кхо, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира боху: «Ялсамани чу гӀур вац шен даг чохь мискъалата зарратал куралла шен даг чохь хилларг ялсамани гӀур вац», аьлла. Мискъала заррат уггар цхьа кӀезиг дуьйна, ченан буьртиг барам берг бу-кх иза. فقال رجل боху, тӀаккха цхьана стага элира боху, Ӏабдуллах ибн МасӀуд валахь, Ӏабдуллах ибн Ӏамр валахь дуьйна, я РабиӀа валахь, и муьлхарг вара билгалдина дац царах, оцарах цхьаъ хилла боху иза. إن الرجل, хийла стагана деза боху, أن يكون ثوبه, шен тӀеюхуш йолу бедар юй, иза хаза хилар деза боху стагана. ТӀаккха шен кога юхуш йолу мача хаза хилар деза боху. ТӀаккха хаьттинчо дуьйна хаьттира хьуна боху, Ӏадатехь таро йолуш болчу наха, дӀо куралла еш болуш болу нах буй, оцара тоьлла долу духарш тӀедухуш леладера, церан Ӏадат и долун дела, цуьнах билгалвала лууш хаьттира боху цо и ша хӀинца хӀара хӀокхахь дина долу хаттар Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хаттар дина-кх оцу сахьабичо, стагана шен бедар хаза хилар деза, шен кога юхуш йолу мача хаза хилар деза. Иза кураллех дуй аьлла Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «إن الله جميل يحب الجمال». И АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала хаза ву хьуна, хазалла дезаш ву хьуна и боху. Ай, адамийн и куц хаза хилар, тӀехь и товш хилар, иза АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала дезаш долчу балхах ду бохург ду иза. الكبر, тӀаккха юха билгалдо тӀаккха цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и даг чохь мискъала зарратал куралла йолуш верг, и декъаза вер верг, и хӀун куралла ю? И хӀун ду хьан даг чохь хилча, хьо декъаза воккхур дерг а? «الكبر بطر الحق وغمط الناس», аьлла цо. Куралла хӀун ю хьуна аьлча, بطر الحق, бакъдолу хӀума дуй, и хьайга билгал дича, хьайга дӀааьлча, хьайга дӀакховдийча, ахьа юхатохар, ахьа и къобал ца дар. Хьо дуьхьал хьайниг тӀедаккха гӀертар. Муха и дала хьайна дезачунна тӀаьхьа а хӀоьттина, хьайга бакъдерг билгалдина доллушехьа, и бакъдерг дӀа а теттина, хьайн лааман тӀехь хьо вазар, ахьа и къобал ца дара, иза а кураллех ду хьуна, وغمط الناس, нахах ца вашар, хьайла нах хьайла лахара хетарий, царах ца вашарий, уьш сийсаза хетарий, иза оцу кураллех ду хьуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀокху хьадисций вайна билгалдолу боху АллахӀ Далла хазалла езаш хилар. ТӀаккха хӀокху дийцарехь йолу хазалла вайна, вай дуьйцучунций вайна лууш хилла гу ду хьуна аьлча, бедар хаза хилар, кога йогӀуш йолу мача хаза хилар, тӀейогӀуш йолу хӀума. فهذا شيء يحبه الله تعالى. АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала дезаш долчун хӀума ду хьуна боху. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и хаза хилла йолу бедар езаш вара и боху. Барраъас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена гира في حلة حمراء боху. Цхьа цӀе тӀейоьхна йолуш йолу бедар юй иза. ما رأيت شيئا أحسن منه. Оццул хаза бедар шена гина а ма яцара аьлла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يكره боху أن يرى مسلما بثياب متسخة. БоьгӀа йолу бедар юй, тиша йолуш, боьгӀа йолуш йолу бедар адаман тӀехь гар ца дезаш вара боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И билгал стенах долу хьуна аьлча, Джабирас дийцина, Ибн Ӏабдиллах бохучо, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, веанера боху шаьш долчу. ТӀаккха веанчу хенахь цуьнан стаг гира боху, شعثا قد تفرق شعره. Коьртера меш юй, уьш цхьа мух-мухо дӀасаегӀна дуьхьал, нисйина йоцуш, цхьа куц доцуш, цхьа кеп йоцуш, и меш дӀасакхийсаелла йолуш, корта а болуш и стаг гира, и гинчу хенахь тӀаккха Пайхамара элира боху, тидо йойтуш, и санниг дика ца хиларна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: أما كان يجد هذا ما يسكن به شعره. ХӀокхуьнан шен коьртера и меш нисйийр йолу хӀума кара ца дора те? Элира боху. Цо гойтург хӀун ду хьуна аьлча, иштта лелар дика ца хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и шена ца дезар билгалдаккхарций хьуна цуьнах суннатехь хуьлуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай хьалха дийцина долу суннат ахь меш хӀума таеш дуьхьал, лерам беш, лелаяр. ورأى رجلا آخر боху, иштта кхин стаг гира цуьнан боху, وعليه ثياب وسخة. Шена тӀехь боьха бедарш яра боху оцу стагана тӀехь. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: أما كان هذا يجد ماء يغسل به ثوبه. ХӀокхуьнан и бедар, боьха бедар тӀехь йолчун, хӀокхуьнан и шен бедар йила хи ца карийра те? Аьлла, тидам байтира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, нахана юккъе волуш къаьстина, шена тӀехь йолуш йолу хӀума тӀаккха цӀена лелаяр гойту цо. Цундела бусулба стагана тӀехь ду хьуна боху: أن ينتقي ثيابه ونعله وكل ما يصلح هيئته. Бусулба стагана тӀехь ду хьуна шен бедар юй, и цо харжар, кога йогӀуш йолу дуьхьал мача харжар, шен тӀехула хир долуш долу куц тадийр долуш, товш хир долуш, хаза хир долуш, кечдийр долуш кепара йолу хӀума харжар, иза элчан суннатехь ду хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, إلا أن يكون منهيا عنه. ШариӀато ца магийна йолу хӀума и ца хилчхьана. Масалан, шёлковая одежда юй, и хилийла иза, я дуьхьал керстанехан, церан цхьа динехь йолуш йолу духарш дуй, динехь болчара лелош долу духарш. Эцу духарций церан кхидолуш долу дин билгалдоккхур долуш кепара куц долуш йолу бедар ю цигахь лууш ерг. Иза оцу дин тӀе, кхечу дин тӀе цо товжур волу дела, мегаш ца хилар ду цигахь дерг. Амма тахана вай заман чохь къаьстина дуьхьал цхьа вай лелош йолу бедарш керстанаха лелош ю-кх. Цара лелош яра аьлла дуьхьал вайна и юха хьарам хир дуй аьлча, иза хьарам дац. ХӀунда аьлча и Ӏадатехь йолуш йолу бедар, иза дуьхьал керстанаха лелош яра аьлла дуьхьал хьарам хуьлуш яц, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша Маккахь волчу хенахь, Мединатехь уьш болчу хенахь, цара лелош хилла бедарш муьлш ю хьуна аьлча, керстанаха лелош хиллачу кепара духарш ду-кх цара лелийнарш. Римера еана дуьхьал бедар тӀейоьхна Пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелийнера аьлла ду. Иштта, ай, наха лелош ерг керста валахь, наха и лелош елахь, бусулба стагана мегаш ю. Амма цо и дин тӀе товжур волуш, я динца билгалдийр долуш, я дуьхьал шарӀо хьуна магор йоцучу кепара вай йийцина йолу шёлковый бедар елахь, Лаьхьа Ӏоврат гучудоккхуш йолу бедар и, масалан, ялахь, тӀаккха, масалан, боьрша стеган Ӏоврат вайна ма-хаъара, гӀадюккъера дуьйна голаш тӀе кхаччалц. Ахь цхьа чекх са гуш йолу хӀума тӀе юху ахь, масалан. Ткъа цхьаболчу Ӏеламнаха мага ца дар санна, тӀелетта йолу хӀума хьайн дегӀан Ӏоврат билгалдоккхур долуш кепара хӀума тӀе юху ахь. И санна долу хӀума оцунах бусалба стаг ларвала везаш ву. Амма кхидолчу хӀуманна хазниг, диканиг тӀе а юхуш, къаьстина кхин цхьа хӀума ду, Ӏеламнаха дуьйна карахӀат лерина, хьарам ду аьлла билгалдинчарах, и саубу шухӀра олуш йолу, наха хьайна тӀе пӀелгаш хьежадойтур долчу кепара духар доьхна хьо лелар. Ай, хьайн нахана юккъахь, хьайн къоман юккъахь, масалан, цара ца лелочу кепара, хьо и тӀе а йоьхна араваьлча дуьйна, масалан, хьажахь до хьанех дуьйна, ма рентӀара ву хӀара дуьйна, ма наха ца дийриг деш ву хӀара, иза важа бохуш, шена тӀехь гӀийбаташ дойтур долуш долу хӀума дуй? Оцу кепара долу духар, оцунах бусалба стаг ларвала гӀерта веза. И доцург а дуьйна, тоьллаг, шен таро ялахь, диканиг, хазниг эца йиш йолуш ву иза. Механа езъерг а цхьаволчун исраф ду, гӀийла волчун. Амма шен таро йолуш и стаг валахь, цуьнан дуьйна, езъялахь эца йиш йолуш ву иза, Дала цуьнан магийна долчунах ду иза. Цхьа тӀех сов долуш долу хӀумаш дуй, цхьа дозанал тӀех дуьйлуш дуьйна, опять-таки наха дуьйна, тӀе пӀелгаш хьежош, хьо вуьйцур волуш кепара лелош долу духарш, уьш вай массарна кхеташ хӀуманех ду, оцарах бусалба стаг ларлуш хилчхьаний, и суннат кхочушдечарах хир ву иза. وليعلم боху дерзочу хенахь, كل مسلم, хӀора бусалба стагана хаийла боху. خرج بزي طيب أنه مأجور من الله. Хаза духар тӀе а доьхна хьо араваьлча, хьуна Далла гергара ял ю хьуна боху. Ай, бесплатно юхуш яц-кх хьайн тӀедаккха. Хьуна ял хуьлуш ю цунах. وكيف لا يؤجر боху кхо дуьйна. وقد أحب الله هيئته. АллахӀ Далла хьан куц, и вай дийцина йолу хазалла Далла еза бохуш хилча, хьан куц, хьан хаза куц дуьйна Далла дезаш хилча, тӀаккха хьуна цунна дуьхьал ял муха хир яц. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хиларна нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.